Ang paia lua fe sumole ivon mele tu fatase wao fa fe loa ile sunga na apostolo ya Viliamu il ne fiaf. Hello. Alo va ftai fa talo for tata ne tata fa ftai fa malo si mai. Tato po muli nei. Pero ai tato a le nga pa ia tau tio a esa waia. E te le saun te fia matamata sa apostolo. Na saun te fia filo ai le nga pa ia. Amen. Oro fai lo atu le ia to o iai o ia tonu al fale nei. Amen te ne tu ai lunga ave se pati fa filo ai le nga pa ia. Tu lunga mal fa lo fa pati fa filo ai le nga tu oro iai le melei. APIA o ele mafuanga o nei maftanga. O lo e fio le nei fale ma nei manu. Me foi le matou te na una wai fie lo ai ate oi. Aba tu le vi inga ia Yesu. Wala vale ia be se lotu po stangata le vi inga. Ai tau lava o Yesu ke riso ave ia le vi inga le fa manu ma le fa ne tanga. Wa me ia wa fa sino mai. Via o Yesu. Ia via o nei po fa maina le maftanga le nganga paia e na ia le pole nei. You deserve our praise. You deserve our praise. E ma fai ona e folo to tonu ma e manama e tonu le nganga paia. Sino wow. Drink the Holy Spirit in Jesus' name. Breathe in the Holy Spirit in Jesus' name. Yeah, inu le nganga le tua e manama e tonu le nganga paia le tua. Olo ia le fale. In Jesus' name. Ya vi oi. Mal peserela tato uswai. Tiro, Jesus, o Yeshua. O Yeshua al poder. Ahuna ya twana na Yesu, ahuna ya twana na Yesu.
Se lotu po stangata e ono oenga paia. Fio mai la ia nei po. O le sauninga nei papitoa ia hatoe. Holy Spirit, come and take over this service. It's all for you. Touch your people. They are hungry for you. And they came tonight because of you. Not for others, but because of you, Holy Spirit. Ia vi ia oe nei po Yesu. Ma walunga so viinga. So for Yeshua to wall and valawo to and everybody says, Amen. That's all ala mai la. Te fia e tawatu ya auto o pole nei. Ro wa matoa fatu muina le fale nei le faunga le anga paia. O le whaunga lea, e ngau sia i amo o si tia i avenga. O le whaunga e wasa roto ai oe, so se mea o lo e polonga ai. Mai o le tarana le ri na ua sauni mai mo le toe pole nei. Whai tangata o watua lau whaunga e ngau sia i amo. Si tia i avenga i le pole sa nei. O le whaunga e wasa roto ai oe, ma whapena o na e mawai whamonu yanga tene mai le atua. Awala te whata mala whai tangata nau taftafa o te whalabelawe mai e. Te ia wako e seu mai awa o sawa e le oenga o sawa il poge e whai nganga ke le sawa oenga o sawa le nganga paia. Awa ke whalabelawe mai a kia kumaya. Ia le li. Ai e whalongo le lei, ai le whiau le lau o tu al pol nei, e le whiau a. O le whiau na mai le ao le ekalesia. Pa wala o mele la whai le pol nei, o le kiliva aku i au e. Ai whaikari o e pala lau me whai e le whiau le la watu. Ma e whaftai fo i le atua o nao. O lo iei pēa, si mai ia ao, whai whiau i la malanga mai whau, si mai nunga o tau ao. O lo te toe, si tene nunga ao. Ia avets pati whamanuia le tua e ala tu. A taloa foi tato e karesia mai ale sama. Nisi tuo tato tunu fatasi mai ia vi ia le ri. Nisi voltino che viso e su mai te fia. A wai to e pomulmune le ia whamanuia le tua ia tua. Au te mara whai noi a toi se whi au ta ua wa mai ele li il pole. Te mara e loa, lo wha pe nao na, i eile wha unga le nganga pa ia ele whiawhile lei. I tonu le nei whale, ele ona o au po stangata. Pa wau po kalame ele atua le hori kousin lei. Ai wha fonga lei tusia la whai tau. Luka e wha eu pa suma le walu whai tau. Luka e wha suma le walu. Wa yo lunga le nganga o le li. Wa wana whau mai a tau e fola le tala le ye mātitiva. A wina mai au e ie wha malo lo ye loto momomo. E tā lai le sao tonga le tā whianga. Mai a pupula mata o e tau waso. E tu sao loto ye wa wha sawaina. Ngaluenga suru wapoto survalo. O Yesu le Nasareta, o le na whauina le atua i le nganga pa ia ma le mana. O ia na whamali wai maanga le lei, ma wha malolo atu ye, na wha toi lalo ina umalawa ili te Apollo, a wasa i a te ia le atua. Mai lau so o Yesu la Nasareta to te babai ai. O ia sa ele nganga o le atua i ono lunga, na ea reina i whaia uma wawenga ma whailonga. Wha maro longa o maro loa i tangata. Yesu ke viso. Po nei, a whaia e malanga mai o na hise mea o lo e mo mia e reri. Ia e loa o tangatanga i swafa ia Yesu. O na swafa i te whalo o lo hai ma whamanui ai o e le atua. E le whamanui o e le atua se ngā se apostolo po se kalesia. O
O le suafo Iesu le Nasareta. O ia le nā, o lo ia le mana whaamalo le atua. O ia foi le sa ile nganga o le atua. Whatumu ai o ia na te whaia ngā luenga, ma mana le atua. Ai la se mea matau tia o lo ia le tuspaia. E le loa umai tangata le mea lena whaia Iesu. Whalongo la le momua le Ioana matau pe whawhe pe sutonu. O le mea lava le nei wa tātou iloa ai wa tū mau tātou to tonu ia te ia. O ia foi to tonu ia i tātou. O wālo nā nganga wea foi na mai ia te i tātou. A oro nā nganga wea foi na mai ia i te tonu ia te i tātou. Pai tangata i rau taftafa o le nganga ke wiso na i tonu ia te oe. Pai roa fai ai tangata na i taftafa. Pai ua foa i atu e rei ke wiso lo nā nganga i te tonu ia te oe. Toi leo tele, toi fai tele iai, fai sista, o le nganga, o le lina, u foa ia tu to tonu ia to. U le ala oe pe tal tonu iai, pe le ai, a le fe mele tu spaia. Whalongola ele si mea le ala luat. Mua le ana mtau pe lua sfuru, ma lusu fitu fai upu. A o tou. O ia te o tou le whaawina mai le paia. O o tou iloa i fo i mea uma. O le whaawina fo i wea te o tou. O o tou maua mai ia te ia. E tu maule ia te o tou. E leo ngā fo i o na o i nā tu e se tasi ia te o tou. Ai whapeo na o atu ia te o tou e le lava whaawina i mea uma lava. E moni fo i lea. Ai le aiso na pupelo. Whapeo na o atu fo i ia te o tou. I o tou tu mau lava ia te ia. Se whafonga la o tu ia. Whawao mai upu ia lau whai tau atua, whafonga mai, whawao mai, leo tele. Wai to tonu ia tau. Le nganga o le li. Wana whau mai ia tau. Bile whaunga ngau si ai amo. O si ti ai a venga. O lo whapolonga ina. Ina ia whaasa o loto a tiri au e le alo le tua. O le whaunga na leo lo i le whiawhine. Awane e anu a misi se mea. O lo to tonu ia te oe le nganga o le atua. Ngā ka wau kiro le si le langi po feo i ai. Fia pa uma ia se mea ia kia. Ngā mo mea mangu ia whene rei me pa uma ia oe pe a ki kiro le ea. Ai wha merka la kuspa ia. Wai to tonu ia te oe. So don't look up. Look deep inside you. Pamaunia na fai po sultonu na fai tawatu. Sultonu fai tau. O le mea lava le nei wa tātou iloa ai. Wa tū mau tātou to tonu ia te ia. O ia foi to tonu ia i tātou. O waolo nā nganga o ia foi na mai ia te i tātou. Wa e to tonu o ke riso, wa ia foi ke riso to tonu ia te oe, wa ia tu ina foi lo nā nganga i to tonu ia te oe. So don't look up. Don't look to your left or your right. Look deep inside you. The Holy Spirit is in you. E whapea foi la le whaunga. O lo no foi ma le whaunga i to tonu i ato. Whafonga wale la whaita watu le tuspaya. Mo mua le Ioane. A o tou. O ia te o tou le whaawina mai le paia. Wa uto iloa i fo i mea uma. O le whaawina fo i wa uto maua mai ante ia. E tu maule i ante o tou. E leo ngā fo i o na o i nā atu e se tasi i ante o tou. Ai whapeo na o atu i ante o tou e le lava whaawina i mea uma lava. E moni fo i lea. Ai le aiso na pepelo. Whapeo na o atu fo i ante o tou. I o tou tu maulava i ante ia. A whai o le nganga pa iyo ke viso mo i to tonu i ate oe. A o le whaunga le nganga pa iyo i to tonu o i ate oe. O la si me ke au kilo e nunga. A la mai e ko kongu. Pa solo mai a aga ko por kalame le vai aso. O ka ngo kuama ki kilo mai le ka ke alofa i nga. O le si la kuama au kilo fa penga i por anga me la au kilo po se lupe le mai i apa fare. E le si ngal ki kilo le lupe le apa ka mai o apa o. Ai ele ai ke kilo o kongu rai ai. Ele oi fafo, ele oi runga, oi kokongu ia ke oe.
paia ngai kokong. Whafonga wai le kala polo ya konito. Tau te lei loa ea, o le malu o tau o le atua. O lo nofa foi le nganga o le atua, I to tonu I ate o tau. Whelango foi le nganga o le atua. O kokong, e le ngo foi fafo. O kokong o e nganga foi le nganga o le akua. Le la se me ka wau kilo ai fafo. Ka wau kilo foi le skangaka. Ma e kilo ngaka le la faelo lima. O le nganga pa ia kokong ia ke o. E le o se nganga pa ia pe fa e fa pe ngao pe fa o pe lunga le ea. Le ai. O le nganga pa ia ngai kokong ia ke o. E fa pe foi la le fa uma fa foi la fa ikawa. O le whauina foi o autou maua mai ante ia. E tu maule i ante autou. E lea ngā foi o nā oi nātu se tasi i ante autou. Ai mai e kumau kokong ia ke o. E leo se bea fa pepe lunga le ea, pe fa pe nganga, ki kilo se bea fa pepe u kafkafa. De ai. Both the spirit and the anointing is in you. O polo fa faka. Fai olo ko kongu ya kia. Leo kele fai olo tonu ya kia. E nei se meo te mai e fue fa fo manunga. Olo tonu ya kia. So tonight, you get ready. He's inside you. Kele mea leo o saule ngā pa ia malanga whaunga whai mo o e pōnge. Mai waloa wale ngā pa ia lo ngau yake ia. Awalangi kai whakanginga se mea whanawirawe e au. A ia whape nganga e aru o makua whasa loko e. Whamanguia o e lea kua. Kele kakare whakani mai e whamanguia i hake o e. Lumangai foi lo ainga ma le ngu ma le kungu. Lo fa mo se fa mo nyanga ke mo mai le nganga le li. Amen. O le me foi le ile amakanga le iwasu. Ko kiki aba o le lo al ka o le ben el fa. Wa alu rumala o ka alo fa ka vel polo. Me o fa ka vel polo ia nga kai mi se e ma le pu ka. O fase ya ia mo me vole o le ngo ai le mena fa un ale nga pai awa kele ngo kalo ia wo ke mi ka o walu e sai le upu mai le su uma por kala me o kalo nge o fa tang le leila fa ka polo molo pi o lo vai o ke o nga ia fa un ale ia pa be foi la ka polo. So ka wakul me anku. E alu malo kai mi I le whakavel poro. Alu mai ngā o kula ke ngofo whakavel poro. Wa kene wipu maua mai. Kene foi whamungianga o malo ai. Au whanga kua ngai rau ai le nganga pa ia mal whau. O ke roa lava lai isi kai mi ua whai mai le nganga pa ia kia uisi mea. Ai pe o whakalinga kuri ai. Angal ma misa malavinga. E lo que la lavinga la fa el polo ia pa misa. O kulunga o alvese marfale e o kunga fie kula que no fo fa el polo. O la que mi wa kwai ko kene ka sami. O mo mi se upu mai le ko que la el polo sfre. Fakali. E le se me. Fa kule ku fa mole. Si e mai se upu ke la unga ngange. Ai pa lo malo ke ngianga. O ke ngia o le nganga le. Fa mai ke alu o fo fa ka ver polo ke ma o sa ke va ko se me ya o ske mi murmur. E le fa penga me. Ai fi e yo pe ke ma alfa ka ver polo. Pe ke ma alfa unga ma le nganga pai. You have to decide whether the spirit and his anointing or bowling. You can't take the both. But ele me fainga ve mo me ngai rua ke me kasi. Ai fiel fa ka polo, alfa ka polo. A fe ke mo alfa unga malanga pa ia alu. Fai me ia la wa ko fa. O sa mo kwai ka unga le upoleria ka. Ele lo ma la vinga al palmera o fe le vinga al kakalo.
Kangi le au, kangi le po, kakaro. Misa le au, misa le po. Ka vai e kia ukai hao, koe vai voi le kia uriskai hao. Ia, whairo malau whai ua. O ke mga o mia le nganga pa ia maranga whau. Whamai no male koe kia urelei. A whai o lau whai ua ngā. Alu e ave au ako polo ma mea ka alu polo. Kia alu whai. Alu whai no maka. So le whingo fia. Lo sa wali aku le lau loka. La ene ke kongu lau ako polo ma mo mea whakawal polo. Ai kango e kakara. Ho e le sau amai fafo. O le alu e whai. Au se mea o makwai pele ia ke oa. E malingi aro e maka kakara le. Ia le mole mea o le crossing. Se i mai fafo polo a mai mo mea uma. O sa ua keke il mako au ka aro. Ua kufaku mea malako. O polo masolo mo tape mo mea whair kalo. O vaku ia. Me ia ko ka aro. Ma sole, la pau ku. Kau kene koe whiro ai siki mira ka mai. E ngai me ia ki fiado e whairo mako ai. La kako le koe whiro ai foi. E a siki mi kese si mai au kene koe abangoa mai aso umor kako karoa. Ke aru ese ngā aso. E malingi olo e maka e pākina vinga ngā aso ngā. O fia lau kenge o wawai, wa ese le koe ngā pēr. I made I was full. I make that choice. I want the anointing and the Holy Spirit. Well, tonight some of you have to make a choice. Ele me fai ngai fa sa ve ku va rua menge. Fai ai sa fai unga. Fa fe kai le ku o fai sa fai unga. O fa ka winga le nga pa ia mala fa. O fa unga le. A mai ai le ku kai minga e o mai ai le so. Lo fa wa we per nga luenga ngai Worship Center Christian Church Worldwide. Ongo le nga pa ia mala fa. Me foi la le po. Wa me la makamaka ia mai fa longo ia. O ke avaku ia ke o kou ma le loko a koa. Mai o ke o fa skai foi le upu mai le ko sa la unga ia ke. Maybe the last night for you to hear this word. Ai fa ka ua e la su. Wa po le fa u mai le nga pa ia. E umai kako se minga umai por kalame le nga pa ia i le ngai vai aso ale o te fea le kuor fea unge va ave mau so le mele e fa longo le mai mai e sa unge fai sa fai unge ngai po o lo kongi ha le nga pa ia lo kongi ha mal fa unge le nga pa ia fa mai Yesu wa o lunga le nga o le tu fa ua Yesu e fiku me ke kele nga fai Yesu mo kako. Fa manga loe kako ang sala. Fa ko ila loe kui nga ngau working o mga fa soso. Fa ko ila loe sa kangi mga kemo. A veces kako ola makiba. A merka mau ai. A veces fiku mamalai kako ai nga. A be nga o nga fa sa loko e kako e li. Mai mo meo loko mo ma loko mafikia. Faole inga i kako nganga kako mo wele o le fawa. Ai mafua mo mai fa unga le nganga paia sai rungo kiriso. Me wanga le fai ngo Yesu ia kiriso. O le upu Yesu kiriso ele o se ngoa. O le title wa ave ia Yesu. O le upu kiriso the anointed one. O le wa fa uina. Ai le ngo kiriso. Le winga upu nga kiriso. O le ua wha uina e lea tuar tama. E ala i le nganga pa ia. O ia la le e le wha unga le ua shea mai ke riso makako. Se vai le leo ngai ali. Amele. Via Yesu aves makpake via o ia. Me nganga pa Yesu o mea o sawia lo kamamo au. Ua whai ma o kou. Whatever belongs to me, belongs to you. Afka Yesu, mako mawale nga pa iya marang faunga o oe. Ile ay u Yesu meya. Ile ko alu Yesu maabe mo nga oia. Le ai. Fa sa fua mai Yesu mo kako.
No le foi long kama, a winga mai le ngang paia. Ke no o kama la langi fia fai me le la ko faga. Ai fa lo la ko le me fai el kama langi mo kako. Lo mo le Lucas su ko fai tau. Ole nei, o tau le anga. A fai wai loe o tau na vatu me le ma o tau whanau. Ele sili e ona foi na mai lo tau tamau le langi le anga pa ia ye o le atu ia te ia. Ba ele me sili le khua. Ma o sili kama langi foi mai le anga pa ia makako. Awa foi nga ele nga le anga pa ia sa le anga pa ia ma lang fa u. Le vola foi mai ele kama langi makako. Ai fa kama la yo iska nga khalmele. Sia o emba muio apel amo. E ke le mawhai o e me forfora le nganga pa i o le hua. Ai whi mai o kama langi o ngai loa me sili le mo ka koura whangau. Whai sakari o e ma sa fia o le hua. Sili aku le nganga pa ia. E fua i mai e kama mau. Ka ofi a mau. Ma ia pele ia ke o le nganga o le hua. Awa ke whakamalai. Awa ngai whai ai whakinga le nganga o le ri. O le nganga o le kua lai me uma ka ke mo mia. Falo mai le lau ka lo ko le po le kua ya oe. O le alma fu anga mai le nganga pa ia, mo lo fa u. Ele ngofo le kua, a mai le nganga pa ia mo le fa u. E le peps nga mai le kua fa u mo le nganga pa ia. Ai le mama mai lai me ia. Ya, ele se pio se me le a nga ya ke. Era voi nga vai attitude is nga. Ele pa pole ke le nga pa ya. E si dia la hole fai pura, si dia la hole si pura. E si dia ko me ai nga no le nga pa ya le. Ai anga e lo ma fa nga le nga mai nga pa ya malonga ka hua. Ke ia uma me uma ka file nga pa ya malonga fa u. Anga o mea lei ko kongo le ngā pa ia mal whaunga oka. Nga o mea kele mal makango fia la iai. E kele mau mea. Lai ko kongo umal kuspa ia. Ae ngā o se furu ale la o kua ia e walawa fo ngā. I ke wale a kore se furu au e fia moe mai. Ai fia moe mai no moe mai whapea. Aleluia. Ai leo moe mai whapea. Le hai. Ana wa kua mafuanga se fulu nga lenga mai lenga pa ia. Malanga fa unga ma oe. Pa fe kai voi lenga ngole kua wa nga ho ngi vai ato lenga pa ia. Wa ia fa ma mala ma ia de ka wa ke lenga pa ia mal fa. Wa sa. Ya, mo. Eskero ko lo fa bolu su fa ka. O te tuina tulo wanga ngai te tonu ia te o tou. Tou te savali ai ia tula fono. Tou te ana fo ia whamasinonga ma o tou whaia. Mai le kua, pa wale le me mwhenga isa wali au kula fonga ma e anga ia upolo inga. Se longa lo wanganga ku kongu iawe. Me nganga linga me le nganga o le kua mal whaunga. Se ngofa kongu iawe mwhenga kai oe ala o le kua. Ma e whaia me e whekanga roi le kua ke whaia. Kasi le mea ngā lenga, mai le ngā paia mal whaunga e le kua ia kako. E kai ai oe, kai ai au. Whai e ka ua le whingaro le li, mal kura whongo le li. Ka ora e longo whingaro. Ai alei le ngā paia ora, kwa ke le whawhikau. E kai ka ua le flesh. Alu le si whai whiau le si e ka le si e mea penini, whai Amerika, anga wa aia kua le whai whiau, anga wha pēr lima kamaroa, fresh. Fo i mal kamalo la sa mo wa so nga le bala agua kamalo au loko ma ga kamalo flesh ya nga mo me copy de mama sa mo le upula ka el parang ya fa el ka e ja le fresh ese flesh fa le fresh le fresh anointing. Ai va mai nga ba ko le nga le ku ko ya ka ko uma kai ka ko finga ko fer finga lo le me mo nga ka u le nga pa ia mal fa unga ya ke
Kai ai ka ua whaia fi ngaro leri. Kau si polo inga leri, ma uskai me whamai leri ka kio e whai. Lua, sakaria e whawha buongo. Ua tali mai o ia, ua whai mai ia te au. O lo whapea mai. O le whionga ne Iova ia seru papelu. O lo whapea mai. E leo le fita, e leo le malosi, a o lo uanganga. Ua wheta lai mai e Iova o au. Ai, ma se si malosi e whakusaringa le malosi le nganga paia. Lei wa se si malosi e whaia mea whamai le kua ke alu e whai. Se i wanga ngale nganga paia o leri. It's not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord. A whamai le kua ngā Kūr fia poko. Re me whai ka ko poko o whai mea whamai le kua e whai. Whamai o le poko e la longei o le vale ngai lumo le kua. Se iba ngale ngango le kua ka kum whai le whai me whamai le kua e whai. A ngoma le nganga pai e le me whai ka ko whai me whamai le kua e whai. Ma whanga voi nganga le whai kala a Paulo ia Filipi whai pasukon. O te mawhaia mea uma lava, ona o ia o wha malosi mai a te. O ke mawhaia mea uma. O nga o ia o wha malosi mai a kia. A le aile nganga o le kua kere mawhai se mea. Wa wanga e mika e so poko mo so wakamai. Pakalowa le silesi. Fai ke valea wala fai ke valea. E poko le nganga pa ia ke valea. Ke vai. Me long kono ngā luenga mo mua whau pe watu. Ai maua e o tau le mana. Pe a fio ifo le anganga pa ia i lunga i a te o tau. E whaifoi o tau ma muli mau i a te au i Iusalema, ma i Utai au malava, ma Samaria, e o lava li tulu inga o le lalolangi. Rale mea ngā renga mai le ngā pa ia mana whaunga. A mai e whakoe a ke ole manga e mawhaienga e alu whakingo le mea whanga o Yesu e ke alu whai. To equip you for service. Eu vou ir marcar uma e eu quero fazer fiel. Aí ele não vai eu querer nós fazer fiel para fazer na água. Se mangale nga ole kuwa male manga ole nga paia. Ficou am fazer lo. Ole malosi ole nga ole kuwa male fa unga. E me fai nga mole ali. Me foi le agua lava que ma fa un pouco malo kamai. Si bangale nga ole kuwa. Me lo fa nga mai nga paia. Malanga fa unga ya ka ko le tua tama. Mo ko ni tama busulu fa pelima o fiku fa ka. E mātala si foi whaiva, ai tasi lava le li ia. E mātala si foi mea mamana, ai tasi lava le atua. O le na tumatuanga lua i mea uma i tangata umalava. Ua fua ina tai tasi i tangata le whaalinga o le anganga iau ngā ai. E langa mai whanga pa ia mana wha unga ya ka ko e mwhainga operate gift e iwa. There are 9 gifts le nganga pa ia. Ai le ma whaionga e operating e ngoa ma le nganga o le kua mana wha. Whamarolo mai o isi o whamai o whaiwawenga, o isi o whakuakua, o isi o kaukara nganga sese, o isi o perfekanga, o le upo le poko, o le upo le akamai. O ngā mea lofa uma iwa, se wanga ngā le nganga pa ia ma langa whai unga ngā ke operatinga. E leo se mea lofa foi le pia me karo weka me ki a fia karo lo ki me we, ki le umi aora ka vale al blako. De hai. Se longa le nga pa ia mal fau. Kwa mfena operating a giftia. Me nga le ka mo mia. Operating gift eva. Pa ka lo pare si pa e acha we me alo fa lo. E ala we me alo fa. Nga la o ki mai ama mo mai ke le ro para lo me alo fa nga tlo e mo. Ale nga pa ia malang fa unga nga ki operating a gift. Ma wanga lima, ma reko sulongo pe mo fiku subalu fai tau. E muli atu foi nei whai longa i e whātua. E tutuli e la tau te moni lo ingoa. E tau tala i la tau inga ngana fou. E whetā ngofi i la tau ingata. A whai foi la tau te inu i se mea e oti ai. La tau te lea whaina e lava. E whae atu foi o lātou lima i lunga o e mamai, ma wha malolo ina i lātou. Pa ngā whae ngā so swangi mo mia e sesi so swangi.
O fa unga la male nga pa ia. Ke so so ye mga ongon ngaka. Kuri eske mong. Fa e o lima malo e lo ma. Para la mal mera mo mia ngaka. O lo ya o ile nga pa ia mal fa unga ke kalo ai. Ma e so so ngi lo uso ai mo mia so so. E ngaka mo mia so so ngi samo. Ale kumuia le victim support. Ale voi ka usue por ha foi ka malo fasiava ai ngai samo. Ale mo fa finge mo fa kama ia lo ia ka mi. Kenen ma o ai. Anga ke fer rai ma nga pa ia ma fa. E ma fa ngai so sonia ai. Kasi le menga mai ele kuala nga pa ia ma fa. Ka so sonia ma ongo singa kai lo ia. Oh, mo sa mo ka po sfuru fa po sfuru fa ka. Ono Sofia le o ele nganga Yova. E te perfetta foi fatasi mai lantou. E di ua o pese e se tangata. A o mai nei fai longa ia te o e fai talia o na fai o se mea te manatu ai o te tau. A wa o lo ia te o ele tua. E te mumu ai foi ia te au ki kala fauta foi. O te alui foi ia te o e fai ai taulanga mu masauni taulanga whaftai. E fitu aso e te whaatali ai lo waluatu ai ia te oe. Ma o whai lo antu ia te oe le mea e te whaia. Wo ina wali watu lo na tua e alu ese ia Samuelu. O na liu leo lo na loto e lea tua. Wa taunu whai nei whai longa o malava i le aso. Wa o atu i la ua i le maunga whauta i le au perfeta. O whitaiai mai ia. O na Sofia lea o ia e le nganga o lea tua. O na perfeta ane lea o ia whaatasi mai la tou. Gives you a special ability. O mele le whanga pa ia malang whaunga. E nga ke wakua ia ke oe, ma wha ofu ia ke oe. Ingi nga wā, e kere masangi ai. Suia a koro ka ngaka sesinga ka fau. Ke kei ka ngaka tae le perfeka, alawa e perfeka. E ke whainga whaia mea le masangi nga e whaia. O ngā le mana le ngaka pa ia malana whaunga. Le langkupu ia Samuelu naso le. O perfeka marika malo. O mai o sui foi ele ko ka malo pe se ska. O le pe o sa no mo ko e se le ko nga sa. Me nga foi ele nga pa ia mala fa unha sui lo nga. Foi o sa ulo que le ko ulo. A foi o nga un pia que a wele un pia. Pa pele asa. Sole se le me o foi ele nga pa ia ya ka. Paka o le nga pa ia mo vo le ko fia ulo. Awa foi o le manga ma le fa unga fa menga ke sui ai ka. Ala nga pa ia foi nga ke sui ka. Me lo fico. A ko fa fo mai o le fai ka wa la fio nga le kwa ele ba ko ma fo ngo sfila wa. Lo ka wa kwa ya ke o ma fo anga le fa ko spa nga le nga mai la nga pa ia ma fa u. Me lo fico lua le konito mo konito ta pe lo fa ma lima. E le sauni atu foi la upu, malau tala inga i upu mali o le poto o tangata. Ai petai o le whasino mai e le anganga ma le mana. Ina ia le iai lo o tau whatu o tua i le poto o tangata a o le mana o le atua. But Maya, I didn't come to you with eloquent speech, but I come to you with the demonstration of the Holy Spirit and power. Kasi nga me nga mahila nga pa iya malfau. E demonstrate ele upo le khua. E lo ka ka mo le upo le khua le ka pero le khua. Pero le me falong le ame se me khup. Mal falong wa. Ka ko veo la mai ai lo ku ka ko lo mai ngal falong wa. E le se me suya. Lo ku ka dingo la mo ko le ame se me suya. Ai aolo nga yo ile nga pa ia mal fa unga le nga pa ia suiro ai vai o sol ka kia su am ka lo wala nga ile se la nga le am ka ma le fa o nga ke lo ki ka fa o fal pi o ke si va con o fal kalap ai nga le paka o le nga pa ia ke o le ko fiaro ko o le fa
Ke awa musu. E le mai se a mea mama ke awa le fiaru ko. Wa mawa kai a unga le nga pa ia pora svele. O lo nga yo ile nga ke le mama la ma nga yo inga le nga pa ia le ko ya kia. Awa ke awa fa musu o ke pero la uru fo le la makale me maka so sama la nga pa uru la. Ai mo lo mo ko ni la. Hape nga ho ingi so ka ko wa mene. Ile yo ko me ki au pa u ese be vai inga lo la. O nga luenga le nga pa ia malang fa u. Ya va e mai poro ke la unga le lei. Ai sa fa no lango el malo se le nga pa ia malonga manga. Nga ke fa ilo ya ko mo fa kingo ya ko fa nga yo le manga le. Inga ia ko fa ko le manga le khua ele o poko ka. Pela ni ke bala o ko sfuru do mai fa mo. Pula pa me ke ma ko sfuru ka ku mai. Ali ka mai kai. Tina. Ai você fa finge o fa inga sa moi. Sfuru rumai. Ke fa ka u fa mo mo. E mo mia la se furu usa covia wa wako me la les ko duanga I kuo o kanga me mai kuo I ya o mai la ni singa ka ko se furu I kuo la vanga sa mai ka ko me la fa demonstration wa e kai ko se furu ka ya mo mi ko I le vela sawa ku nga ka ku tina mal tama so lo ke fu ke mi e ka sauda ko le ka fao o me ale nga pa ia le yo mai uma se furu nga ku 10 8 more people sawa sauda ko sawa ka kong sawa fa ko Lenga I kua, alunga I kua, lenga I kua. Wa. O fianga nga kai. E mo miele se furu e wa I kua. Ya wala ko fa fiku mai pa fa hele ola fa fiku na fa fonga le mai la ko e ke ka ho fi le ka e o piko e uruma I mele o ka wa awa ke va ve pa u ila ka ho fi le ma losi mo fa inga e kuai ai se mo kanga luele nga pa ia mana fa unga ya ala wanga le piko I ruma le ala ko ia le se fa swa ulanga fa mo ulanga fa swa le ala ko ke kira mal demonstrating al fa unga nga pa ia mana fa Kau mo fai e ku lunga ka ofi le ka e lunga. Se fa kanga le nga pa ia malanga fa unga se nga luia nga yoia ke o. Ma kwa fa manguia o. Pa nga sui mai se mai ka ile piko e lunga fa mo. You can come to the front. Yeah, fa mo mo. Yeah. Kuma I fa. Kuma mai ese curso Fai o me ko di manungai. Ta mai sua foi Yesu.
Ia vi ia o ele demonstration nei. Whae o mātou lima. I lunga o nei ula. Loa nganga pa ia mana le whaunga ia whaatungu nei ula i le whaunga mai ate oe. A o le teimi e wea ia i lātou pito i luma. O le amatoa ngā ioino wa nganga malona mana. E whamaluia lātou uma ua mai neipo. Ia vi ia ai oe le atua. Ia vi ia o Yesu. Feel them. And full anointing of the Holy Ghost. In Jesus' name I pray. Amen. Turai e pea. Le la fa ula o tau. Manga le pito ai luma. Ia, anga iatu. Awalawa te pa. Le la fa ula o tau. Le usoia anga iatu. In the name of Jesus. Pai mai le o tau nai tua I tua haua, whamon mo le tāwhi. Ma toa tāwhi le tangata nai o luma soso mai luma. Tau mawhai e tu o maupea, a langa yo ia tu le nganga o le atua. Let's all stand. Feel our best. Our best. Tulai e pea, I want to pull it. Tulai e pea. Staying in your presence. Staying in your presence is what In the name of Jesus. I desire. Holy Spirit and your anointing come upon them in the name of Jesus. Feel them and touch them. Beholding the beauty of your glory. Hold on. Keep on holding. Feeling the tenderness of your love. In the name of Jesus. Feel them. Oh, it's when Hold on.
Maftai. La mai lava. Maftai mo to uma lava ia numa. Pamanuia le tu ia toto. May the Lord bless you. Amaro. Maftai. Sia ia tupu se pat fau no loto. Ia e lau nau le ngā paia mana le whaunga. A mata atu le pole ne. Ai baba ai me whaia le ngā paia e tangata. O tatou tangata ola. A le nganga o le tua lava lea. Rou wape nao na fio le nei po. A te whamanuia ia toe. Awe sapati e vi ia le ni. Mia sensi to tsfuru ngai mai lunga nei fai wo mana sa mo mo la faina mai ni sta ta fo se furu o ngai mai lunga nei ngai mai lunga nei se fulu mai numa ia nga ole le se vanga ngai kua ke tau whai atu demonstration o na lua lea o le ngā paia mana na whaunga. O nei mea uma e le whapena whai roa se tangata. O mai ko nito nata whai tau. E le mai paulo te lea latu ni nga ua le lei au tau. E na ulatu mo le whatino ina ma le whangai o ina e le ngā paia malo na mana. O le upo le atua. O nei mea o demonstration do te vavai mai tatsal mea e na mo mia ina ia tupuro fatu tua i le tua ai le tangata e te tonu le upa le tua le se upa tangata e le peo isi tangata e vavai a oro su e tangata le ai ia no su e le tua o le tua e ona le nga pa ia mana amen ave sta una parte via le Whawhanga mai o tau ia nunga lei, mea la vai tas, whai lei na whaasao tele, se vai po sao lei na lai tua e tua. E tau mawhai e te tū awane e pau, ta awhi lei takatana i o na luma. Whatari pēsa i se whatoa ngari oina nganga o lea tua, whamanuia i hate oe. Ia wale e alu e se mai nai le whamanuia le tua i ate oe.
E te le fisilingia foi pe fio mai na pa ia o lo ia ile nga pa ia tonu fale nei. A fai foi lawa e sau no le bel nei ia e te tonu mai o e fa manu ia o e nga o le tu. Pa o me ia lava lo sai mai e fa tu pe. A wane e fa sei ne me te vai e mai fa lo ia upo le tu o ina e te peise e no te tonu. Ia fa uia ia solo fa manu. O lo tatia solo e se fulu mau tupu lunga I o solo ne o solo fau ai ne fau ai fa tau fa pitoa mai a mo demonstration ne le langa lua la fai ngalua ngai fa u so le ata na le fa unga le ngang pai la fa u ai ona tu le lumo o tu le limo la to ia pito lumo leina ya le la fa u ia to ya la to le mano le ngang pai fa manuia ia I lato. Ma foi ni mea o lo lato mo mia. O le nganga pa ia malo na mana o la fa manuia ia I lato le fa unga. Ngau si amo, si tia avenga. E fa sa roto le ngata la fina me la tani o le atua. E sauni. Ya, sumai nei. Sumai to au. Le tua o matou fau I nei so pe foi o fau ngaina e paulo ia I ona teimi nei po la fau ngaina demonstration nei matou te valau ia to e fau I mai lo fau ala ngang pa ia lungo solo nei ina ia fau ia tuai le fau nga e famanuia I la fanau nei po ia mai ia malolo e foi nganga leanga ia besea ma foi mea lo ato mo mia ia fa pe lava na e feia e ala le nganga pa ia ma le fau ia vi ia o le demonstration a lava na ia mato ia vi ia o sua ko ia su o mato vala au tuai o ia le o fauina ui ma ia le fau mo mato fa Yesu amen tu no mai le mai lunga fa pe ia ni mo to ia pito lunga anala nga ia tu la fa nga tu ia place in this place of worship. In this place of worship, I bow my knees. In this place of worship, I bow my knees. In the name of Jesus. In this In the name of Jesus. place of In the name of Jesus. Lord, In the name of Jesus. I bow In the name of Jesus. my knees. Oh, in Feel this it. Holy Spirit and your anointing. Feel it. Lord, you know my mind and I want to be made whole again. Worship you Lord, you know my life and all. I want to be made whole again. In worship you are What an awesome God. you are my friend. My God is an awesome God. He reigns from
ngol nei. A moni lo loko e moni lo na tau nunga. Ai nau ai le nganga le tua e whamanuia o e le nganga le tua. O e matua sa ili a te ia. E roa e le tua lau sa ininga. E roa e le tua lau nau. Whamanuia foi a te oe nei po. Nā le tonu mea wau tu whātu i auto. A fitu lewa watu. Mafuanga na elena maile nganga pa ia mana le whaua. Toi tonu isi mea ia na watu ia ona. Ta e sauri lola ia le vanga mulmuli o tato. Maftanga nei po. Ia mai se pat. Ta i le tua. Ina nei tina. A sisila ia ia le whai loka tangata le anganga pa ia o le atua. Pe te matua, pe te laititi, pe te whaiwhi au, pe o esti a kono. E whamanuia oe le anganga o le atua. E tusa male mea nā rota oto e lo roto le whiawhine nei. Mai nei voi se foi fua i le atua le nei po. Ia e tau whaifoi ina ia e aru. Aua whamanuia le anganga pa ia o le li ia cho e le whiawhine nei. Pa ia malana whaunga ia te oe. La vai tau atu vai pa lua sulfito le momoli ane tau po e lua. Whafonga la vai tau. Ole momoli kolnito tau momo vai pa lua sulfito. Whafonga la vai tau. 1 Corinthians chapter 1 verse 27. Ai peitai. Wa filifili e le tua mea valea le lalolangi. Ina ia wha mai na e popoto. Ma mea vai le lalolangi wa filifili e ia e le tua. E wha mai na ai mea malolosi. O mea lalolangi ma le nei lalolangi tau te iei. Wha mai o mea valea ma mea vai. Ai a pa ule nganga pa ia ma le wha unga i lunga o le mea valea ma le mea vai. Tua mea malosi ma le mea poto. Tātou voi tangata e ola whanātura. Tātou te ola whanātura. Ai au le nganga pa ia malona mana, po lona whaunga. E suia lo nātura e whai masupa nātura. He will make you a superhuman, super being. Le lai tau e supernatural. Me la lai, tasina mafuanga e reina mo mia e tātou le nganga pa ia malona whaunga. Ina ia suia ai ma whaofu tātou le mana ma tau tia o le atua. Ina ia ma whai o le tātou mitinga le requirements a le atua. Ma e whao ngā e le atua me vai. Whao ngā e le atua me ba lea le vai o lang. Te peo me nei o lo e le tuspaia. O le toto mo se e liu le ngata. O le vai e liu le waina. O nei mea e whaingatana whamatala. Ma le asini ai tautala e peo le leo le tangata. E māmarama i le ngangana le tangata. Whawhena whaia mea. Only the Spirit of the Lord. E māmarama la tasina mea le na mai le nganga pa ia malona mana. E whangai e le tua mea vai ma mea vai lea e vai la lang. E whangai e le tua lau tangata vai ma lau tangata vai. E whai mwhape nao na whamalosi a tātou whangai e le tua. Tasira na mafuanga e na mai na nganga pa ia malona whaua. Melo na iwa lo maua le fesu e whape o sutasi wa sulua whaitau. O ana mea lofa foi. Ia whai nisi ma apostolo. O isi foi e whai ma profeta. O isi foi e fola le tala le lei. O isi foi e whai ma leo a toa mawau. Ina ia wha o toa ina ile au pa ia. La to te whai ele ngā ruenga au na.
ia tina e ai le tino ke wiso. O le nganga pa ia malona mana e whapelana operator ai ofisa i e lima mo le ekalesia. Fai au fai evangelia la apostolo perfecta. O le nganga pa ia lai tua o la tona. A le nganga pa ia la tele ma fai la to ofisa na lo ngā lue ai. Pei foi o lo wau apostolo in nei taimi. Ele ma fai no ngā lue fa apostolo, mai tele no fa fia apostolo se. Ana le fa mai ale tua ia tau le mea tele fia fo. Mai le fai foi na fa penao na fa ngā se si nei tua ngā mea. E no ma le mana ma le fa unga le nganga pa ia o le atu. The fivefold ministry operated le nganga o le atu ma le fa unga. No one of the fivefold ministry can operate by himself. No, unless the Holy Spirit and His anointing. Say, long as I was pa ia man fa unga fa fanga operated the fivefold ministry. Meron se furu. Le lato feita watu mo mo le yana ta po lua fa ulo su fitu fa longo le. O le whaoina foi o outou maua mai ante ia. E tu maule ia ante outou. E lea o ngā foi o na o ina atu e se tasi ia ante outou. Ai whapei o na o atu ia ante outou e lea lava whaoina i mea malava. O mea e moni foi lea. Ai o le fa unga lea. Longo winga. O le si wha mai moe le ngā mai e le ngā pa ia malang fa unga ia oe. E ki wha ngā le everyday life. A so uma ke o lai ma me ngā ke ngaru ai. Wha ngā le fa unga lea. Your everyday life on earth. A whai sa ukampangi, e o lai la ukampangi. A whai e kaaro, maui e au kaaro. A whai o e fie whangoka. O manenganga pa ia mana whaunga kiru whangoka. Kere inu ia. E mau e whai pa. E o whai ngaka kamoe. Tioka malenganga le li, man whaunga le nganga le li, e maui ai. Amen. Pe ke sa exercise, pe fai foi sa whakoanga. E whaangare nganga pa ia mana whaunga i kako o langa o kako i atu kai kasi. O si kaka pe foi se longa e whaanga e lea kua whapere a. Nganga pa ia fio mai, ai a oro ia me fai whape o ia, le la, i le mo mia le nganga pa ia i mei, le ai. Even your everyday life, you need the anointing and the Holy Spirit. Le o ngalo ai kia ule mako ka whaunga ma lau whangau sa o i ale paka. O rara le keimi ua amaka pumpongi o whakuro i ala vinga. Ia, ke kia kuko oe maka mai, ale la ma mo mo lau kuen san. Anga u fihalu lau kuen san le fale. Ia, o le whabelawe la, o whai alma ko u ma whio soi ka wale ma mai. Ai ngala ma ue e ki o le fale, o le lokal pako e lokal fale. Ia o ma mai o ma o ma mai ngā ma o ma ka ngō mai mo lo kwensa. Ia ma akare ri ma fai ngala ma mai a. Ka mai roa nga wala kala ka mai le fale. E le se ki o le fale o ma mai ma wala loka. Ia o faku. Ue ka fefe le se ki o le fale. Ia o le vale mo ke va po li kura. O ke vidia ku ia la vinga o la ka ele. Pakusore kwa ko ke le ba fo ke le mo ma wa la ko ka ele me la le ma ke mai le sekir fale ya wala lu ba ve o ya fa ero la ko ka vale o mai ya le vai kula ko ma mai ke la le fale ya la loka o ka ngo ku au fa ko la ko loka le o mo loka sha mangi vo ye loka mai ko o fa ya I'm sorry grandson ele fa ko ya ma fo fale ma ka wa fa fo mi a ka ki ka mo ai nga ya o fa ku le li fa mo so mai so o khali o man ku lo le fa u le nga pa ya o ke fa pe o walu e ke fie ka o walu ma lo ke ko e nga u me nge everyday life o ka ko o la ku lo fa ku le ku o le se ki ma ke o ko fa a le local fe ko ala o ke kongu le fa unga le nganga pa ia ma le nganga pa ia fai ka kala lokale ma ke o mo se o kali nga le wa ia
Ia, o kura whapera uni mai au le whaikoa. Whakura ia, whafkai le whaunga, whafkai le ngang paia, swafa Yesu ka kala le lokale. Kala le keimingei ia le swafa Yesu, o whaku ia keo loka, ka kala. Ia ngā uma, swafa Yesu, amen, ngā uma, o kango huroa i le au. O ia me milo aku e makala mai, o walukoa. O ngā, makpaki la, amen, makpaki se viinga mo le li. Rara o whaiak poe la lea ke oe le whiawhinge. You can use the Spirit and His anointing in your everyday life. E ngā o mea le loku po mea le aku e whangai. Mai whanongo le koe whaikau mai hale verse ngā whanongo. O le whauina fōi ua outou maua mai ia te ia. E tu maule ia te outou. E lea o ngā fōi o nao i nā atu e se tasi ia te outou. E lea o ngā se kanga sa whai aonga. E lea o ngā se whai aonga sa koe au au e. A whai wale ua wheo la wa ngoro kau kalai kiki. Wala wale whaunga ngā e. Na iei lo second chance. Amen e. Na iei lea ngā pa ia malanga whaunga au au e. A whai ke lei lo se maki matika para se me. Wala lava lea ngā pa ia visosongi ako. Au ke mga akau ia oe. O whaunga le. E whaunga everyday life. O ha me umoro o langa malo soi fuanga. Kakalo. E ala anga le saule ngā pa ia kene kakalo. Kene ole. Kene valau. Anga e valau. Saule ngā pa ia. O le si mea o ka kongkere ia i me le oro whaunga inga ia so uma. O le lei lo so i o ki o makawale. Lei lo po wheku wai. Ai pau ala ka so e ki le wai nge. E so e umai ala vinga wa. E so a kura ala vinga. Kakalo la vinga le ngā pa ia e au mai. Ai le kai misi. E le umia wala au. Kalangoa ia la vinga le ngā le. Ia waku maua mariki. Faku e mea whai ngā e nga su aku iau e ke harua o e so e mai. Mai o whai so ako mea ngā kou whai whai mko kiko mai kia. Vai e langa pifu e le whoringa mai e le ka ua kere. Wa whoi kere loro ka ua o le ngangpa ia maleo. Ao nge langa e roa. O le apukwa i pele ia ke o le ngangpa ia maleo whau. E ke willing e mamuru umai si mea. Almele ke le koe whamuru. O le amaka nga pele ia ke o lua mafukanga male ngangpa ia. Kalo rawa i le kua ngei po. Ia uman ngei po ua whai sau whiwhiringa i le ngangpa ia male whau. Aua ke whakamala ia ai. Anga o lua mea nga ukau i el kuspa ia. Whakamala ai mo se male au whai ngā malanga o ese isala elu o e kupiko i ka nganga. Mua. Lako whaki ngale ngangpa ia. Lua. Nga lako whaia mea le mga o ilea kua lau ki whai. Ki nganga kumu lako le nganga pa ia ma lako kai le nganga pa ia. A nga lako le huska ia e mea umunga whai kai mai lako. Al mea silinga le anga. O lako whaki ngā le nganga pa ia. Aua ke e whaki ngā le nganga pa ia. Ma Yesu e mangalo e pa e whaki ngā le kama. A e whaki ngā le kari e wha mangalo e. A e whaki ngā le nganga pa ia. Ma e le wha mangalo ingo i ngei se o ka whapua. So very special ke lele ngā pa ia lele. Al mea konga fa Israel ngā reina. Saksa ele kua Israel. Wala ko whaki ngā le ngā lele. E wala lele ngei po. O ke roro e ila wa sau mga onga o e sau moa. Wale fa inga fia moku mai kako demonstration. Ia onga o paua o kakaia wa wafiru o ngei lei. Au kere maa fwoi ke aru, o me wanga kau mai re ria ke aru eipo. E re manga o ke aru fua le whiawhine. Ma o re ria pa ia ke o whamanguia ia ke o ekere i aru a inga ponge. Anga e sau mamawa e le o Viliamu, nga e sau o le nganga pa ia. Kere e sau fwoi onga ke fia loku mai lua jimsena, le nga e sau o le nganga pa ia. And let's give the main thing. Whaina o ia, wa late. Whapea la whainga ka ko whiawhi e la whai hei. E ko la kiki mako, ko kere o kou. A le la wala ua ku ka ko whai whiawi anga malanga mai whawhuri whongo. Ia ma whai whiawi le ka alisi e piange. Lau ke whō minga se tanu i. Se i whae o la ko lima i nunga i hako.
Ai mga ola ki sa we ko tano le nga ka mino mai la ia. I ko kongo le tano le la fai. Ola ia le nga pa ia mala fa unga fa mawia ia ke. Po se mai, po se ke mongi, po la me lo fa la. Kan ko mai o le pong e fa mai le ko ro ia le nga fa unga. Nga usia ia mo. Si kia avenga fa sa roko ia o. Ia e awanga e halu lo ai sau ko ngol tano le ke halu sa roko ai lo fale nei po mela le fa mo ia le ko ia ko fa fonga foi le ia I sei as fu fa po lo tu vicula fa kawa O lea so foi ave se naila na avenga I lo fuata ua malana amo foi I lo ua e ngausia foi le amo ono le fa wina fa unga nga fa mai Yesu le pori e o le o ia o lo pope ma lo ma kwa ka fe le fa unga nga ko o fa le fa unga nga usia ia si kia ia venga mai lo faka ua ai fa sa roko oe me lo e poronga e ki alu fia ma alu sa roko le pori e le swafo Yesu let's all stand. The tala le lang.
Afonga mai. Era masao leina lea sunga whawhiangaia. Amor mole whai whiau. Tu whiu lupa whapea o tau ao.